stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su kultura, ta un so tin no brua. Muhé ku hopi jeitu den arte di muzik. Un persona tan genial, e ta multifunshonal. E por ta un aktris, pero e mes ta produsí. Ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta. Ey, sende televishon pa haña motivashon. E tin hopi informashon pa hasi bo mas sabí. Muhé ku. Y bon dia, bon dia, buenas, buenas, feliz dia, contento di ta un bia mas den otro edicion di Simplemente Antonieta riba plataforma di Extra. Naturalmente pa mi ta un honor gai wak conoce nenan tey caba. Mi ta stima masha, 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 masha conoce nenan tey. Feliz dia. Ey, Rubia Alexander, nos tin Alicia Peters tambe, nos tin mamita, saludo tambe pa nos mamita tambe cu ta na Corsou, saludo tambe pa Steven Meyer. Ey, Steven Meyer hunto cu mamita. Rise up, e dianan ki yudando mi ey no, Dios bendiciona nan ricamente, tremendo. Y awe den nos programa ey pa nos ta un honor, prome cu nos bay p'e, prome cu nos bay p'e naturalmente mi ke bay pa nos bunita buket di flor di Chanelka Flowers, anto mi keda tambe desea mesora henter famia di Chanelka Flowers y sigur e casa forsa cu perdida di su kerido esposo. Pero, manera semper tòg e atenshon di nan t'ei, mira ki un bunita bokèt di flor di seis unu. E maña mi ta e mi ta birando bieu, mi no ke bira bieu! E mi no ke bira bieu! Pero ya, di modo di hasi, bieu, kontentu, gradisido, kòrda mañan ku Dios ke ta bosnan pòpòchè su dia, su dia bendishoná ku nos tin ku gradisí Dios inmensamente pa 61 aña di, 65 no, 61 aña di amor, di lucha, di kai, di lanta, di perseverá i tambe di logra bida i salú. E no, Dios ta bon i despues di Dios ta Dios mes. Fe awe mi ta kuminsá gradisí Dios ku mi por hasi un 61 aña, ta manera ku mi kos ta bisa mi, ta manera Desiree bisa mi, Antonieta, Bo tin sigur ku ta 61 aña bo ta bay hasi? No, kontentu. Nelly Elizabeth, Lintje Ascension, Lentje Jansen, Gucci Luna, ey danki, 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 danki pa semper bay boso anda den sintonia. I tambe nos tin nos hendenan di Chanelka Flower, mi a bisa boso nan Chanelka nan aki no, bunita, mira un bunita seis un aki ku su koe kome na e chukulati nan meimei ey. Ocho seis ocho, 81, seis sinku. 868, 81, seis sinku ta e number di telefòn di Chanelka Flowers. Shurendel Perez, Ella Cuarton, danki pa bosan sintonia. I nos tin ku nos e diva. E diva, ora bosan ta tene di diva no, e asina bosan tene nomber diva e ta e ta laga bosan bai direkshon di kushina. Diva e diva den kushina ku ta Desiree huntu ku nos pa nos honor pa prome bia Desiree huntu ku nos den Simplemente Antonieta. Desiree bon dia. Bon dia Antonieta, pa mi ta un placer di por tei awe den bo show Simplemente Antonieta. Diva Desiree konta no ey bo por tin nen Diva Desiree ke meta dos di tu di tambe ta net bo sa mene J-Lo ta J-Lo bo ta dale tu di Diva Desiree y awe ta ki nos ta bay haci ekipo ta bay prepara pa awero pa nos bay den e blue party. Ok ultimamente mi tin un locura cada tempo bo sa cada tempo mi tin un locura e tempo aki mi tin un locura cu trahamento di jam bo ta tene jam bo ta pensa algo simpel pero esaki ta jamnan apart Anto loke ta hacié mas apart, dor cu mi tin un grupo grandi di diabetico tambe cu ta sigui mi, grupo di keto, anto nan tambe ke un cos di smak pa dianan di fiesta. Y un jam ta ba bon tur momento, pero un jam apart, anto specialmente pa simplemente Antonieta, m'a bin ke prome receta di e jam di dadel cu nechi cu apelsina cu m'a caba di inventa. E ke men di e kos e ke ora ku bo ta bai mustra e loversnan di simplemente Antonieta kon bo ta bai trahe, kon ta trahe, ke men ku nan tambe por hasié na kas no mori papia. Sigur sigur i vooral e suku ku mi ta usa ku ta un kombinashon di eritritol ku monk fruit ku ta un un alternativa pa suku ku ta mas saludabel pues pa diabetikonan e jamnan ke ta bon pero semper bai mi ta bisa Tene kuenta si, pasobra dadel ta un fruta ku tin hopi suku natural den dje. Ya, ke men esaki ta un ku tin mas karbohidrato, Pero, manera mi ta bisa semper, nada di mas no ta bon. Bo por come tur cos, ta e di mas ta malo. Keme bo hunta un tiki asina como diabetico pa dianan di fiesta, cu toch bo disfruta di un dushi jam apart, pasobra ami a bisa e jam aki ta chic, pasobra bo a yega tene di jam di dadel nunca. No, ta p'esei mi ta mi ta ansioso. Si, si. No, mi ta kere ora nos bai un corte comercial, bo sa ta bai nos n'e parti di e blue party, ke men di caminda nos ta bai cu Desiree, mi ta mira e, mi ta mira Mi ta mira stof, mi ta mira wea, ey nos ta bay e parti ey, ora nos bin bek a mi na Desiree ta bay drenta e cushina di Diva di Desiree aki na Simplemente Antonieta. Ban pa esnan cu ta haci e programa posibel. Ta Simplemente Antonieta, programa cu brio, hopi creativo, hopi inspirativo y semper ta stabil. Un muhe balente y inteligente. Black and Beauty. Black and Beauty. Black and Beauty. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bode. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki. Traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo, pago di bo wegenbelasting na ontvanger i hopi mas. Pa mas informashon bo por manda nos un app na 525 0105 òf 528 5104 i bo por sigui nos riba Facebook i tambe Instagram bou di e nòmber Curaçao Easy Services. Kon mi ta bai hasi hende vakatura aki? M'a publiká den korant, na telebishon, Hasta riba tur social media, pero mi no ta haña trahadó. E no ta komprondé. Amiga, no, imposibel bo por ta den uniform ainda. Anto kiko a pasa bo? Bo kara ta mustra tur preokupá. Ey, amiganan, ta trabou mi a kaba di sali. Mi tin un vakatura no ku mi no por yena. Mi no por haña niun persona adekuá pa e posishon ey. Ami no sa kon mi ta bai hasi. Wak, ami no sa pakiko bo ta preokupá. Awendia ta Great Jobs nos ta laga hasi tur nos kosnan di personal i nan tin dos opshon, uitzending, werving i selectie, an i nan ta hasi payrolling tambe. Bo a keda kla? Directeur, ta mas ku klaro, desde awe ta ku Great Jobs Uitzendbureau nos kompania ta traha. Uhum, sin kor a bati aki, pif! Ama bai. Paf! Kòrda yama Great Jobs awe mes. Puf! Ey, by the way, abo ku ta buskando trabou, pasa i inskribí na Great Jobs. Bo ta haña trabou a la pif, paf, puf! Bon bini aki na Omnifilandia kaminda bo ta haña diferente produkto pa bo kas i mas bou di un dak. Aki bo ta haña diferente departamento. Un di e apartamentonan popular ta esun di mobilario. Tambe bo tin e óptica ku a kabri habri nobo nobo i tambe pa bo bròmernan. Aki na Omni bo ta haña un surtido variá. Dado kaso bo no tin e forsa finansiero na e momento ku bo mester un produkto pa finansiá esaki, Omni ta hasi bo bida mas fásil. Aki na Omni bo por apliká pa Easy Finance. Ki bo mester? Dos último salaris slip, Karta di trabou, un ID válido i dos persona di referensha. Un aparato den bo kas a daña òf simplemente bo ke un mobilario nobo pa hasi bo kas bunita, apliká pa Easy Finance. Nada na man i paga poko poko. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Ta simplemente Antonetta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su kultura, ta un sotin no brua. Muhé ku hopi jeitu den arte di muzik. Un persona tan genial, e ta multifunshonal, e por ta un aktris, pero se mes ta I mi ta sinti mi hopi great ora nos a mesa asina mi ta para dilanti tantu kos di kome asina aki i nos ta probechá di felisitá Akisha awe Akisha bon ami no sibi Akisha Kenwood mi kuñadita awe ta di fiesta aya na Hulanda Akisha bo ta e felisitashon di parti di bo kasá Frankie Frankie Kenwood i bo mester tur bo Kuñaditasnan aki na Kòrsou, awe tambe Jalen Pieters, bo ta haña felisitashon di parti di bo yu, di parti di Ariana i tambe di parti di Ursula Pieters. Tur famia ta deseá bo Jalen hopi pero hopi aña mas di bida. Marlene, Marlene tambe, Marlene su fam. E anyway, Margarita, Marlene Margarita. Ey awe Marlene, mama di mi gran amiga Jessica Margarita ta di fiesta. Marlene bo ta haña felicitacion di parti di bo casá, tur bo yunan, Janisa, Annie, Uka, Netty, bo ñetunan, bo bisañetunan, bo rekete ñetu, ñata ñatonan, tur ta desea bo Marlene. Hopi pero hopi aña mas di bida e e hopi hende ta si aña dia diesnuebe di november y nos ta bin bek bo mester mi ke papel di ye pasobra mi ke aki den Desiree nos diva konta nos mi ta mira hopi kos di kome hopi kos saludabel ku ta importante konta nos. Si bueno e idea ta Ku mi ta bai demostrá e jam naturalmente ku ta e hoofdrol, pero m'a drecha e mesa, m'a set up e mesa pa bo sa mira ku tiki kos bo ta pone, bo ta traha, bo ta forma un fiesta di e mesa pa fiesta ku tiki kos, anto di mes ke jam tambe. Ya e ta algu mene great pa sperando tiru, bo ta ches ku kos chikí chikí di mes huntu ke sult, ke ham, ke sobrá kosnan, no? Si. Ok, m'a kuminsá ku pone tres cup di awa den un wei akinan riba kandela. Sí, ok. Ku e dadelnan. Mi ta bai saka e reseta riba Facebook, ke mi mostra no wòrdu skibi nada, bo ta bai haña tur kos. Anto, dadel ta zut. Pa mi kibr'é mi ta usa apelsina. Si bo ta, si ta apelsina grandi bo ta usa dos, si ta chikitu bo ta usa tres. Ma promé ku m'a kaska e e sobra apelsinanan, m'a raspa un di nan pa mi haña e kaska. E kaska, sí. Sí, nos a papia hopi awe promé ku show Sí, kaba. sí, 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 masha te nos un topa. Ke men di, pa mi komprondé bon, pa nos hendenan tambe, nos loversnan komprondé Sí. bon, loke ku tin awor aki den wea ta awa. Awa ku dadel. Ku dadel ku ta herebiendo aki. Sí, pero mi Ok. por a pone tur huntu, pero mi di pa speed up e process Sí. dor ku nos ta den un show. Ok. Anto e ora ei mi no a hasié mesora, pero normal bo ta pone tur kos huntu, e awa, e dadel, Aki den mi tin ginger corta, ginger fresco un punta mane un sinku centimeter asina. Ok. Mi tin e casca dje apelsina anto ku e apelsina. Ok. Di mes m'a casca e apelsinanan Si, si, di anto m'a mes. corta nan un tiki. Na So cada bloki pida den blokies tres, asina. Si. Ok. Dikon m'a pone apelsina? Pa e zuur, e kombinashon dje zuur ke zoet. Zoet. Esei ta e kick. Ok. Ya? Awor, e ta na kandela, anto mi ta usa e eritritol en monk fruit di Whole Earth, ku ta e alternativa pa suku ku ta mas saludabel. Ya, esaki, promé ke nan kuminsá kumpra, ami ta kumpr'é na Goisco. Ok, mi tene e pisá kla kaba, tambe ta bai den wea. Ya. Nos ta draai. Ok. Esakinan ta lokual ku nos ta pone na kandela. Ok. Momento ku e kuminsá herebé, nos ta baha e kandela, anto laga e kushiná bintisinku minüt. Ok. Ya? E kushiná bon. Pasobra jam ta algu ku bo tin ku ègt kushiné dor pa e pa e no daña lié. Ya. Anto foral e bòternan tambe bo tin ku laba nan, sterilisá nan ku awa kayente. Anto mi no ta seka nan paden, laga nan seka nan so. Hopi importante. Masha importante. Bon, mientras tanto esaki ta den e wea. Awor, kiko tambe ta hacia dushi? Mi tin akinan tres cuchara di juice di citroen. Si bo ke bo ta usa lamunchi, ami ta gusta citroen, pasobra citroen ta zuur, pero no ta zuur manera lamunchi. Lamunchi. Ok? Anto ki mi ta bai haci akinan? Mi sa cu ta akinan mi tin cu pone pochi, ta bon? Pa tur hende Ay, por si, wak, si, no? si, si, si. Ok? Eyden mi ta brua Dos envelop di gelatina sin sabor, pasobra nos mester algo pa sere jam. Ya, akinan mi tin dos envelop di gelatina sin sabor. Anto esaki tambe semper mi ta splika, pasobra tin hende tin problema pa los op gelatina. Gelatina bo tin ku los op den likido friu, pasobra si e likido ta kayente, si bo bira bash'ei den mesora e ta forma klontjes. Klontjes. Ya? Ah, ba mira ta un kos ku mi no ta sa. Sí, mientras tantu e ta e jam ta kushiná. Bo ta Nos ta forma. larga e gelatina. Gelatina tambe ta bon pa kutis, eh. Hopi bon, ta Tene bo kolágeno, kutis no? yòn yòn, sí, sí, kolágeno. Mi ta kere bo ta usando hopi gelatina. Hopi gelatina tur ora, gelatina riba gelatina tur kaminda. Tur kaminda. Wak aki kon e ta bira diki, Mesora el a bira nechi, diki. niun pipita. No, niun pipita, ta un Ya? kos como así. Sí, esaki ta importante den kiko ku bo ke Pone gelatina, bo tin ku larg'é promé den kualke líkido ku ta bai den e reseta, friu, anto despues e ta bai den e meskla Anto unda mi kayente. pone e gelatina? Den tur supermarket ta Tur bende. supermarket ta Sí, bende, sí, no? sí. E marka Knox ta esun mas konosí na Konosí, Kòrsou. ok. Bo ta haña. Na Hulanda nan ta haña mas tantu gelatina den blachi, blachi, na blachi, pero aki nos tin esun na puiru. Awor, tambe mi ta pone un otro un sekreto aden. Tin mas kos ta bin. Ora e ta kla, ke ben gelatina ainda no, ma djis trah'é pone kla. Anto tambe mi tin un ensensia ta bai usa, mi gusta e Loren Oils, ta un tipo di ensensia sterki. Sí. Esaki mi ta bai usa orange oil. Anto dor ke ta sterki, no ta manera e otro ensensianan ku bo a kustumbrá ku ta kuchara ku dos kuchara ta Sí, pone. sí, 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 sí. Esaki ta un par di drùpel, ta p'esei hasta mi a kumpra esaki na botika. Ta un par di drùpel nos ta pone den na final ora e jam ta kla. Ya esaki ta e sekreto di e resèpt. E e mi ta masha ansioso pa mi prueba e e e e jam aki. Sí, anto tambe na final, pasobra ki ta pasa? Laga mi splika. Na mi subi e kandela un tiki awor, mi a bah'é awor. Sí, ki ta pasa? Ora e jam kaba di herebé, pasobra por ta nos ta kabes tur kos awe. Sí. Ora e kaba di herebé binti pa bintisinko minüt, mi ta brua e meskla aki, ta bai eiden. Korekto, ok. Pasobra e likido ei ta kayente, anto e ta, anto e ora e ta disolvé, pasobra awor el a larga, pero e no a Disolvé, korekto. Anto e tin ku disolvé pa e por sera e lokual ku bo a traha kuné. Ya? Ok. Sí, esei mi ta bai hopi duidelijk kuné, pasobra hopi hende mi ta duna lès, anto hopi hende tin problema ku e gelatina. E gelatina. M'a traha un kos pero den sera. Pasobra lo bon larga e gelatina bon. No, e largu'é, el a largu'é ku awa kayente por ta. Sí, of e ta keda ku e pipita nan aden. Sí, sí, no keda bon. No. Keda fijntjes. Na final mi tin un staf mixer, esun ku no tine, bot e ora si ku ba kaba. E jam a kaba e kushina bintisinko minüt. Ba brua bo gelatina sin sabor aden, bo ta keda drai drai drai, e ta larga. Anto e ora ei mi ta lag'é fria un tiki. Anto mesora mi ta pone su ensensia, si por bai mesora. Anto ora e fria un tiki mi ta hinka mi staf mixer den e weya, batié. Anto si bo ke bo ta batié un tiki gròf, si bo ke mene pida pida apelsina ku pida dadel. Anto ora bo kabi batié, e ora ei nos ta brua mas kos shik aden, nechi garná. E nechi tambe m'a kibr'é na man ku man, pasobra si mi hink'é den mashin e ta bira muchu fini. Muchu fini, si. Pasobra e idea ta ora bo ta kome bo ta, oh, pida nechi! Ya, esei ta tur e kek. Pero di mes ta ora bo kabi bati e e jam fini, na e e fini ku bo ke, anto e ora ei bo ta brua e dadel aden. Ke men final final. Anto di mes nos tin nos bòternan aki, bo ta kumpra bo bòternan, bo ta laba nan bon, bo ta yena bo jam den nan, e ta kayente ainda, bo ta lag'é habrí. Pa e jam fria, anto e ora bo ta sera nan hinka den frishider, e ora nan ta bai sera, ora nan bai Den frishider. ijskast, ok. Juist. Anto bo por traha nan si bo ke dos siman mes, tres siman prome ku Pasku, warda bo jamnan, bo tin bo pida pida kosnan pa bo pone riba bo mes di Pasku. Anto bo san por mira kon a harma un mesa leuk, nos a pone tapenat, nos a pone e toastjenan, fruta, semper bo ta kombiná fruta aseka, bo sa pe pittig ke zoet, ya bo diferente frutanan, mini augurkjes, ya diferente tipo di oleifi, oleifi ta super gezond, tur hende gusta oleifi? I tres diferente sorto di keshi, asina bo ta harma tòg wak, hasié Era masha feestelijk. bunita, si. Pasobra tin bia no, Desiree, hendenan ta kere ku bo mester tin Hopi kos pa bo hasi algu un mesa feestelijk. Mira ki bèrda gewoon simplemente detaye, anto si bo mira mayoria kos ta kosnan gezond tambe. Sí, sí, sigur sigur. Sigur E nos ta sigur. aprobecha tambe di manda un saludo pa Selina y ta tin wende tambe Chay, Zoraida, Rosy Rosy, Lisela Gertruida, Thomas, saludo tambe, danki pa e sintonia, Rignalda Regina, Mirella Schelpton, Ilva Damiana, Jeanette Compañera, nos tin Maria Landweer tambe ku ta manda un saludo pa bo. E ta contento di ta ku bo tei den programa. Danki, danki. Mari Landweer, si. I nos a tin un, un, un persona e di, ai ta nan diva, contento di mira, danki Dios. Nan ta contento ku bo. La consentida tambe de tu marido, bon tip, gelatina sin sabor Ku líkido friu ba mira tin mas hende no tabata sa. Mi mes tambe ta un ku mi no tabata sa. Si Desiree. Tin un pa bo purba aki pasobra mi ke bo tin ku purba mi jam. Mi mester purba mi mester purba. Awor warda mi nos a pone nechi aden. A mester pone nechi den dje. Si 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 si. Si si si. Nelly Elizabeth, Janice van Emmerik. Yo laga nos purba. E ta echt algu apart chic pa dianan di fiesta un receta ku mi a kaba di inventa. Pues djaweps awor mi ta bai tene atrobe den mi mes Facebook live, ma estrené awe se Cantonieta. Sí? Hopi dushi. So dadel ta algo ku tur hende ta gusta. Tur hende ta gusta dadel. Bo mira kome dadel so di Selina mi ruman su bolo, eh eh. Tremendo. Anto depende, manera awor aki di mes la bira un tiki moli di mas, pasobra nos a saka e pochinan trempan mi mester a bin ku nan. Anto e tep mi ke duna tambe, ora bo ta trahe, semper tin ventaha ora bo mes ta traha bo mes reseta. Ora bo ta trahe, si bo ta gusta, bo ke pa e keda mas diki pa bo, bo sa pa e keda diki, bo ta pone mas gelatina. Asina bo ta, bo ta, bo ta time e dikte di e jam ku bo ke. Ami gust'é asina aki. Kada hende ku nan smak, pero mi ta duna e tep pa kada hende por hasi na nan sistema. E ta hopi bon. Aki, Antonieta? Abli? E dadel a kasi completamente. Si. Si? Mi ta duna un tip tambe. Bo ta cumpra dadel sin pipita, keriendo cu tur ta sin pipita. Ami a bira awor, mi tin cu para fula nan un pa un. Paso ora bo inkede cu e muley, bo ta haña bo cu sigur dos pipita. Hesus Ta bin sea. daña cos. Si. No tur hende por fula bon, no. Tin kopo mester fula bon. Dadel ku sierto konan bo tin ku fula bon. Si, si. Pasobra mashin, e susé, e susé. No mi di si, si awor mi bay. Bo kuento no ta bon, Antonieta. Ay no. E ta bon. Si, e ta I dadel apart. riba su mes ta dushi, anto e ta soft. Si, si. E ta hopi bon, tremendo. Bale la pena. Anto awor e, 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 kende ta pone bo ta bende dje? M'a pone poko dia riba Facebook si, ku mi ta bai tin jam, pero m'a bisa si e jamnan aki ta jam karo. Pero bon, ta kos karo tin aden shon. E suku ta karo, e oil. E dada no papia mes, E dada ta karo. Apelsina, ke men esakinan ta diesinku florin pa un bòter asina. Si, mi ta bai tin nan pa Pasku, pa dia 22 di desèmber ta dia di pick up day. Ah, ok, ta mira aki. E jam, e famoso jam di kono se Mi ta bai tin tres diferente sabor den un kahita. Mi tin e potret riba mi Ah, Facebook. ok, mi sa ku Ku hende nan por por kumpra wak tres sabor. No esun ku pa e flyer, no? Esei ta di bolo. Si nos por E si. laga nos ban wak e flyer tambe di bolo ki ta bai tin. Bo mesa ate aki, ate aki, Si, bolo si. pretu, bolo premio, bolo dadel. Si, eseinan ta 22 di december ta dia di pick up day. Tin e number di di telefon riba e flyer ku bo por yama bestel pasobra ku ora bo tin ku mula fruta, pone kla, ke men ta un tantu kantidat nos ta traha. I nos ta bai tin dos tamaño, tin e tamaño A5 formaat, den e baki foil ku boso ta mira riba e flyer, òf esnan empaketá leuk asina kende nan ta hasi hopi regalo ku nan. Di mes pa bin ku di bou e. Vooral e bo sa mene ora bo ta hasi na na trabou pa bo gradisí bo pakete den bo kerstpakket kaminda bo ta gradisí Sí, kaminda bo ta gradisí bo trahadornan ku durante aña nan a soportá bo komo doño. Ata aki, si. Komo doño di trabou, pasobra tin bia komo doño di trabou no, balorá bo trahadónan. Bo ta manda pidi Desiree esaki. Sí, pasobra bo ta, wak, ora bo ta duna hasi un kos bon. Wak aki un kos bunita asina aki fin di aña, ke men Desiree, bo ke bisa mi ku ta asina aki fin aña ta yegando? Asina ei, e aña ke a bai masha masha lihe mes. Sí, aña ke a bai. Un dushi temporada si. Un dushi, ami por kea. E aña aki tabata un aña tremendo pa mi, un aña bendishoná, mi no por kea. Spera ku otro aña ku Dios kere ta mesun kos, pero ya ora bo ta wende Desiree bo ta anda den kosnan positivo, bo sa ku bo ta konfia den bo Dios, kosnan bon ta bin serka bo. Si, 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 kos bon ta trae kos bon sigur. Pero Antonieta, awor ku bo a papia ku e fiaña, mi a kòrda un film ku bo a mira poko dia di bo, kaminda bo ta lastra kersboom ta bin kuné, anto Kees a mira bo, bo a mira bai bèk. M'a hari, m'a hari. Pasobra ami ke drecha kas for di sèptèmber, anto awor kila pone kondishon, e di ku mi tene ki, e ki nos no pone hopi Kersboom, mi di kuné ku un kondishon. Basta nos por renobá tur kos di kas. Anto e ora ei mi ta pone un kersboom, mi ta komplasé bo. El a bai di akuerdo. Ai, tambe tabata mi gilé. Sí, sí, sí. Awor Desiree, ke men di fe awor aki na ki numero di telefòn, anke bo nan sa, pero bo ta den mi programa awor aki, semper bo ta e dos tres hende nobo, na ki numero di telefòn nan por yama pa hasi bestelling ku ta un kompania, ai Dios, un kompania ku nan por yama. Hasi bestelling sea aki nan den e pakete chikito aki of den e baki ku nos a mustra bo riba e folder. Esei. Dikon a bin ke idea dje baki a fei? Pasobra tin bia un hende tin un famia awo bon ke bestèl un bolo grandi. Anto bolonan di fruta ta bolonan karo. Pasobra tur e bolonan aki ta ku bibida. Anto a bin riba e idea un baki pareu na moda ku anto loke a kuminsá pasa tambe kaba manera mi a post e flyer ku hende ta bisa mi bai mi ke un pretu, mi ke un preu, mi ke un dadel. E tin tur tres fabor e ora ei pasobra ta un bolo pareu. Sí, ke men mi number ta seis nuebe sinku kuarenta i nuebe trinta i nuebe, por manda un WhatsApp preferibel ku bo bestelling, anto nos ta konfirmá esei, i e pick up day ta 22 di desèmber, 22 di desèmber ta pick up day. I tambe ta hopi bon, meneer mi ta bisa tur ora, meskos ku di bo kèt un flor, laga nos bisa di Chanel ta, bo ta hasi un hende kontentu, bo ta hasi algu leuk ku hende, den e kaso aki mesun kos ku e bolonan aki. Bo ta bisa bo ta mene Desiree ta bisa bo ta kue un di esunnan chikito asina aki, bo ta bisa bo ta kue tur tres sabor, hinka nan den un pakete asina aki, hasi un hende ku henter aña para pa bo, henter aña sostene bo, henter aña bo por a komparti bo sa bida kuné pa fin di aña. Den temporada di Pasku bo tin esakinan tòg? Si, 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 pasobra bintidos di desèmber ta e pick up day, pero mester bestel fe awor, Fe pasobra awor un aki. kantidat nos ta traha shona. Un kantidat. Probechá pasobra mi ta bisa bosnan kere mi ora nos ta papiando di bolo di pruimu, bolo di dade, ey, no, Desiree ta master. Anke nos tur sa ku nos hasi nos best pa nos baha temporadanan aki pa nos por kome. Sí. Wak, ate, ate, Marco ta hari mi. Sí? E ke mende mi ta bisa nan kome, enton nos ta na bisa nos ta na diei. Ey no, ata un bia nos ta biba, probechá Sí, pasobra desèmber despues ta bo ta wòrdu, kome, sí. disfrutá di bida tò, mi ke Kaba nos mendi. ta ba bèk pa karnaval. Sí, no, ta asina ta. Bo mester por disfrutá de de bes en kuando tambe. Anto mi a gusta bo pakete, Merry Christmas, hopi Sí, leuk. kada temporada mi tin su pakete. Nan ta puntra ku bo ta bini ayaka? Hende nan ta puntra. Nos ta bai tin atrobe, pero mi kier sa ku bestelling a sera, pero Sí, djeli yei ta wou pa bini. Sí, pasobra nos a kaba ku un late nan a kaba, ta dor ku hende pidi un bestelling grandi. Esei ta bo kamera. Nos ta bai traha atrobe. Esaki ta mi kamera, Sí. ok. Sí, ke men mi no por bisa direct pasobra ta mi yu ta tuma e pedidonan, ke men manda un WhatsApp anto nos ta rospondé mas late ora. Sí, sí, sí. E Nos ta bai tin ayaka. ayaka di galiña so. Nos a traha Tin mas ayaka di ayaka? galiña. Ayaka di galiña, ayaka di tuna fish, Gomez da Sí. Costa. Bon tuna sí, pe hole fresco. Sí, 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 bo sí. tin wak. Oh, Mi ta bon. kuminsá ku bisa tur hende por a nan bai traha nan sapa nan. Despues nan bisa mi, no, mi a traha un ayaka ta hole fresco. Fresco, sí. Sí. Anto mi ta usa esun den zeta. Anto nos a traha ayaka di karni molá. Bo sa Oh. kiko ta dushi, Antonieta? Sí? Sí. Pero di mes bo ta kushiná bo karni molá pittig, no? Ku su Sí, bon sí, smak. sí, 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 sí. Anto ku biña ta e sekreto. Oh. E biña den e weya shonnan, e biña. Jerry bo tei, Jerry ta, mi ta kuminsá ku bo ta kòrda Jerry bia pasá. Aña pasá mi ruman, esun di Hulanda ku a. Ah, si, ke bolo bon ke el a trese. No, mi kos bon mi sa lubidá Antonieta. No, kos bon mi ta lubidá. A ber, Jerry ta na Kòrsou awor aki. Si, e tin bolo? E tin. Mi tambe tin gana di kome su bolo. No, Jerry tei, Jerry tei, no, tremendo mi ta bisa bo. Ey, nos tin un pokèt di, no tin mi pokèt di flor. Nos tin un saludo tambe Marco, pasobra Mami Love ta si ay semper e mandisé. Ami ta mañan ku Dios ke, so ainda mañan yega anto Mami Love ta 21. Anto Marco bo tin e potret di Mami? Si, aha, nos por pasa Mami pa nos por dun'é un voorschot. di felicitacion Mami Love e nos ta binti binti un bia pasa nos a pone un fiesta tremendo dos dia trae otro no binti cu binti uno nos ta haña su potret un bes aki riba si pa nos por felicita Mami Love ta si aña otro mañan cu Dios kier te aki nos amiga bisiña ay si hombre nos ta bisiña di otro aya na na Seru Hulanda. Mira ki yu ta tur dia ta kushiná, wea ta bai bai dilanti pasa dilanti bisiña, wea ta bai wea ta bin, mi ta kushiná masha dushi mes, anto no, kere mi, nos a gosa hopi hopi mes. Mami bo mesa di parti di bo kasá Kenneth i di parti di bo yu Oye, Zia, i di parti di tur bo rumannan, bo subrinanan, bo tata tambe ku ta stima bo asina tantu, nos tur huntu ta duna bo Un voorschot di felicitacion dia 21 p'e gracia di Dios tur cos bon Dios duna bo pidi salud pa bo por sigui disfruta y sigui canta hay feliz cumpleaños Tonita que Dios te bendiga grandemente mi tin cu bisa awe toevallig awe nos tin nos Frelin tambe ta bin. Awe ta yega. Awe Frelin ta yega pasobra Keisa a puntra mi ki regalo mi ke. Mi di kuné mi ke Frailinnan gewoon akinan no ta tin nada partikular, pero mi tin ku bisa Frailin a graba un videoclip huntu ku Tikeli, Tikeli ta nos reina di tumba hubenil, anto nan a graba tur kos, e kantika tur kos lo bai ta bon, dus no importa den ki situashon bo ta, den ki momento bo ta, Dios ta dis rekorda bo ku tur kos lo bai ta bon na papiamentu, anto Mañan ku Dios ke nan ta bai lansa, nan ta bai launch e videoclip aki, anto e ora ei mi ta ta great. Nan bin p'esei, pero tabata un bon oportunidat pa nos hinka tur kos den otro, pero bo mes a tende nan ku nos ta stima, anto nos ta duna steun kosnan di Dios, bo ta duna steun Dios Frelin t'ei, ke men di si bo ta un persona bo ta bisa Antonieta mi ke pa Frelin pasa serka mi, app mi, kòrda bo awe no, so awe nan ta yega, mañan Dios ke ta mi kumpleaño, otro mañan nos ta sosega un ratu. Di loke tin mañan, pasobra mañan fo'i meinta nos ta bezig ku, so mañan ta dia internashonal di mucha. Sí, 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 bèrdat. Anto nos ta bai tin un programa masha masha interesante pa mucha parti meinta, anto despues parti atardi nos ta bai tin e parti di e parti di e launch di e videoclip di Tikeli Polonias, anto tambe di Frailin Giret, anto di mes nos ta sera di mes alabansa, anto bo mes a. Sema mi ku nan ta krese na kaminda nos ta sera ku era tambe ku dessert band. Ku dessert bo ke men di 61 bolo? Sesenta i bo sa no mi ta bisa no papi. Pasobra bo ainan ta mesun tantu bolo ku bo ainan bo sa puntra. No Desiree mi ta den un dilema pasobra mama bai hasi un Un gracia invita gewoon en general hende, publico. Publico cu entera ya sostene bo. Pero e cos a sali fo'i man. El a sali fo'i man. Wak, Desiree, e intencion ta ta, e intencion tabata ta un treshen hende pa bin bini pa e e e launch di di Frailin cu Tikeli. Awor hende nan cuminsa yama si mi loco. Awor di treshen hende mi ta para cu mi no sa ta unda cu e coi ta bay cu sheteshen hende. Hesu, mañan cu Dios ke anochi. Mañan cu Dios ke anochi to parti meinta mi tin kuatershen sinkuenta i mucha pasobra ta dia di internacional di mucha ta p'esei mi a bisa mi no ke celebra mi aña mi ta hacié ègt pa cos di mucha parti meinta cos di mucha anto mi di Mi ta kab'é ser'é ku e e launch di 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 Frailin ku Tikeli. Mi no sa unda ki momento. Kon kon kos a bai Dessert a drenta den dje band, era drenta den dje. Anto awor un tin kaminda pa pone hende, awor mi ta wak ta unda mi tin ku pone 61 bolo. Paso un tin lugá. Sí, sí, sí. Pero ya, no laga, mi a laga tur kos den man di Dios, Dios disidí. Sí, sí, sí. Awor mi ta pone forma broyo, anto mi ta bisa Dios disidí. Dios, sí, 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 a susei. Ok, kon ta bayendo? Kon, mi ta mira e jam a bira un tiki. Ondertussen m'a pone e gelatina kaba den. Ora m'a bolta den, si bo mira bo no ta mir'é aden. No, bo no ta mir'é. La laga completamente. M'a pone un par di druppel tambe di e Lorraine Oils sabor di mandarijn, apelsina. Anto e ta kla asina. Mi ta lag'é fria un tiki, anto e ora ei mi ta batiele. Ku su, bo por hasi e dos manera, si bo tin un staff mixer, di mes ta makkelijk, bo ta hinka den e wea, bo ta bati, kòrda bon, e ta un meskla kayente, ke men tene e staff mixer pa e mishi tene e bòm dje wea bin spat kima bo. Esei mi tin ku bisa. Si bo no tin staff mixer, anto e ora bo ta lag'é fria mas, anto bo tin ke den bo blender pa bo batié. Pero, semper bai no batié dimas, pasobra e ke keda un tiki chunky, e ta keda dushi. Si, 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 e keda dushi, e keda un tiki. Grof, mene awor ma haya e e e E nechi, bo a mira kon mi ta laga te ultimo ora. P'e keda un tiki. Si, si no ta bira muchu cosa. Anke ta bira un tiki moli den dje si pasobra na final ora mi bruele yen'é den e pochi e ta keda bon. Ya, anto bo ta yen'é. Si, bo ta yen'é den bo pochinan, bo tin bo dushi jam apart pa dianan di fiesta òf ku bo por hasi un regalo kuné ku bo hendenan di grasia. Ami ta keda bisa, keda hasi regalo, keda hasi bondat. Pasobra esei semper ta yuda. Semper ora bo hasi bon, na, mi ke pa nan kòrda ku bon ta bini bèk, Sí, Aunt sí, Daisy. sí, sí, ta lei karma, no? E, sí, e kos ei m'a presensi'é, m'a biba kuné durante henter e aña akí, keda hasi bon, bon ta keda bini bèk pa kada un di nos. Awor, gami wak, si gami wak ku tin pregunta, ta tin pregunta pa, si nan a pone Desiree su number, Sí. Sheneka su number, hopi leuk, Frelin su kantika hopi leuk, bunita kantika, hopi lief e ta. Saludo tambe pa Shomara Ross. Tambe nos tin saludo si nos a manda pa caba pa Chay Zoraida, Hensley Martina tambe danki cu bo ta den ata ata pa colmo papiando di cares laga nos wak uhum ok ah si manda bisa si pasobra mañana Dios ke cos lo ta druk yu danki Dios nos tin e muchanan cu Ku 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 kares ta duna mi un man ku nan kares hoy. Semper bai un persona masha masha lif mes. Sí, sí, dushi hende. Sí, danki ku e por tei pa pa mi e momentonan aki. Awor, sí, nos ta sigui. Kiko mas ta sigui? Bo, eigenlijk e jam ta kla asina. Jam ta kla, pero awor ora e fria e ta bai mara, no? No, e ta mara. Ah, ah. Oh. Ora e bai frishider e ta sera. Oh, ok. Pasobra gelatina ta larga riba kayente. Anto despues e ta sera den frigider. Oh, ke me gami wara. Gelati, wa Marco ta hari caba, mi no bisa nada Marco. Gelatina, gelatina ta larga den cayente, anto e ta sera. Ma tu no entiende men di otro dimension. No, pa e nan comprende bon ki nan ke men ku serada. Pasobra ora ku bo ke pe gelatina sera, Bo ta, awor si bo ke, bo ta kome gelatin, anto bo ke pa bo kurpa, tur kos na bo kurpa, bo orea kaminda tin buraku, bo bo nanishi tin buraku, tur, bo ta kome gelatina bai den frishider, òf den airco la ke sera tur kos. No, no, no. Pero e gelatina ta super gezond pa bo kabeinan, No, gelatina ta bon, si, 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 si. bo uña, e ta Pasobra ta hopi kologeen, gezond. eh? Kolageno, si. Kolageno, kologeen, si. Sigur, sigur. Laga mi wak, nos tin ta, ainan ta hadi mi ku lokonan. Nos tin Elsie Inés tambe. Saludo pa Elsie tambe. Dios bendiciona cada un di bosnan. Bosan tey. Unis Paula tambe. Um, Judy Lindo. Danki, danki pa bosan sintonia. Sí, anto e ora ei un bia mas, nan ta pidi bo number di telefon. Ok, ta 695 49 39. Anto te mesun number, nan ta hasi bestelling tambe di bolo. Sí, nan ta manda e WhatsApp. Preferibel no manda via Facebook pasobra mi no ta wak messenger tur otro tur ora ta p'esei mi ta pidi ègt mand'é via WhatsApp check si bo ta desea ayaka nos tin ku check esei mi tin ku bai wak pasobra pa e kos un brua ta mi yu muhé ta tuma bestelling anto ami dia dia ora yega mi ta tene ta kuantu mas mihó pasobra si e tuma ami tuma kos ta brua òf ta tin di mas ata un sobra no nos tin ku hasi kos kordiná nos ta kordiné bo. I mi ke bin bek riba e topiko di gelatina, pasobra esei ta algu ku hopi bia mi ta haña preguntanan di dje. Mi ke duna un voorbeeld ora bo ta traha por ehèmpel cheesecake. Einan bo ta mira hopi bon ke men bo ta usa, pasobra bo tin hopi, bo tin dos cheesecake, bo tin un ku ta bai fòrnu, bo tin un ku ta bai frishider, ya. Anto Esaki? Camera aki. Ok, mi tin wak. Kua mi tin ku wak? Si, bo tin dos tipo cheesecake. Un ku ta bai wòrdu hòrná, anto un ku ta bai frishider. Esun ku ta bai hòrná, wòrdu hòrná, no tin gelatina aden, esei ta wòrdu traha ku webu, etsetera. Anto esun ku ta bai frishider ta wòrdu traha ku gelatina sin sabor. Anto momento ku bo meskl'é, manera mi cheesecake mi ta trah'é ku juice di pineapple, Ke men den e juice ei, mi ta larga mi gelatina kente, anto e ora ei ora mi kabi bati mi cheesecake mi ta bru'é den. Awor bo cheesecake un ta sera ke no a bai frishider. Ke men ta momento ke bai frishider e ta hala sera. Pero ta belangrijk si bo ke p'e sera bo tin ku larga e gelatina bon. Pasobra ke no a larga anto e ora ei ni mas e kuantu dia bo hinka den frishider e no ta sera e lokual ku bo a traha kuné. Ok. E tepe mi keda duna. Sí. I ami ta keda bisa semper gelatina ta bon, pasobra kon ku bai bini, manera Desiree tambe a menshoná, bo kutis, mas importante bo kabei, bo uña, pasobra e ta un kolágeno ku e ta yuda. Anto e no tin eigenlijk un smak mes, no? Bo por bebe kon ku awa, Sí, drei. p'esei yama gelatina sin Sí, sabor. sin sabor. P'esei no tin smak. Ok, dus e ora ei mi ta kere ta bon nos por bai un korte komersial, ora nos bini bèk, pa, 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 kòrda prepará esan ku kasi, hm? Pa nos purba, Gino ke purba, bo mesa Gino, sí, mester purba, mester purba. E Gino awor aki Roy lo ta invidia bo, sabi tin pa purba, anto ta wak Roy, awe tin modo di hasi Roy, Roy ku shader. No, un bia mas nos ta probecha tambe di manda saludo pa mamita, mamita rise up. Shine, no e tin rise up un kos ei. Nos ta manda saludo pa Steven Meyer, si star star fresh rise up nan ta daña nan nomber. Un saludo tambe pa naturalmente pa Steven Meyers nan a bin for di Hulanda. Ey un saludo tambe pa Isha, Isha danki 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 pa semper pa pa tur regalonan nos a yopi regalo Isha manda un tas bunita pa mi. El a manda algu leuk. Ruseo ta wak bo tega for di trabou ta bin trabou ta cuanto den wak ku Ruseo ta yega. Bo sa por tega mitad di djesdos ta kiko esaki ta? Mi tin ku mi tin ku kuminsa pone ordu riba bo ku Elmer. Bo san ta yega laat anto awe awor ne bo sa anto nan ta trasa bini a bini a tori komi El a ki. bini mi ta bisa el a kana yega riba olo. Si, ba komo ne anto mi sa wak no homber. Da ey ey pabia di bo san dia nan dia awe ta bo san dia bèrdat mi sa baya ba bo sinti ku awe ta bo san dia di e no homber. No, pasobra promé koma Abi porta aña su Aña su dra. E no tremendo, ma mira ki wat. Ata ki, ata ki pa bo. Ya ta drecha ki pa bo, ki pa bo, ki kaba. Ta kon Gino te men Gino te. Bini, bini Gino, bo ta mucho leu no Gino. Gino bo ta mucho leu, p'esei Gino. Pero no, si Gino bin e ta tapa tur kos, kora bon Gino ta come tur kos aki. Hesus ei, Gino bo tene man ku Roy anto, awor ki Roy ta rabia. No, i prome ku nos bai korte komersial, Manera nos a bisa siman pasá, si bo tin algu mene den e kaso ki bo santa mira nos tin Desiree, si bo ke pone un tiki atenshon èkstra durante dianan di fiesta, yama nos, nos tin e parti aki, nos ta yam'el e blue eyes, e parti aki bo santa mira, Alex tambe lo bai tei pronto huntu ku nos, kaminda ku si bo ta interesá bo ta bini den nos programa, pero bo ta bin e parti aki, ke nos tin nos programa aki banda, ta kinana nos ta duna un tiki atenshon. Manera e be aki nos tin Desiree pa nos ta un honor pa nos tin nos diva Desiree hunto cu nos. Anto e Mirella Scherpton, Anaida, Dionisia tambe feliz dia lovers nan. Diva Daisy oh oh ey Danki, danki. bueno nan ta stima bo. Si, si, si. Ay boso bo ta makina nan tambe cu coy come no. Bo mesa nan ta bisa de liefde gaat door de maag. Ya esey si sigur sigur. Bon nos ta bay un rato asina aki pa nos corte comercial nos bin back. Bo mesa nos tin mas pa bo. Den Simplemente Antonieta ku nos diva Daisy Rey. Djis nos ta bek. Ta Simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente. Omni verkoopt prachtige meubels van Home and Nature. Ze hebben een unieke selectie van teakmeubels, accessoires en nog veel meer. En weet je wat het beste is? Ze halen hun items uit Indonesië en Europa, waardoor je die geweldige bohemian vibe en het eilandgevoel in huis kunt halen. Klinkt dat niet fantastisch? Kijk eens naar deze geweldige stukken. Teakhouten meubels en accessoires dus. Alles straalt kwaliteit en stijl uit. Het is dé perfecte manier om een uniek karakter aan je huis toe te voegen. Check snel de hele collectie bij Omni en laat me weten wat jouw favoriete stuk is. Oh, en Home and Nature is exclusief bij Omni Zeelandia en Omni Santa Maria. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bode. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki, traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo. pago di bo wegenbelasting na ontvanger y hopi mas. Pa mas informacion bo por. Por manda nos un app na 525 0105 òf 528 5104 i bo por sigui nos riba Facebook i tambe Instagram bou di e nòmber Curaçao Easy Services. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Kon mi ta bai hasi hende vakatura aki? M'a publiká den korant, na telebishon, asta riba tur social media, pero mi no ta haña trahadó. E no ta komprondé. Amiga, no, imposibel bo por ta den uniform ainda. Anto kiko a pasa bo? Bo kara ta mustra tur preokupá. Ey, amiganan, ta trabou m'a kaba di sali. Mi tin un vakatura no ku mi no por yena. Mi no por haña niun persona adekuá pa e posishon ei. Ami no sa kon mi ta bai hasi. Wak, ami no sa pakiko bo ta preokupá. Awendia ta Great Jobs nos ta laga hasi tur nos kosnan di personal i nan tin dos opshon, uitzending, werving i selectie. An, i nan ta hasi payrolling tambe. Bo a keda kla? Directeur, ta mas cu claro, desde awe ta cu Great Jobs Uitzendbureau nos compania ta traha. Uhmm, sin cora bate aki, pif! Ama bay, paf! Corda yama Great Jobs awe mes, puf! Ey, by the way, abo cu ta buscando trabou, pasa y inscribi na Great Jobs. Bo ta haña trabou a la pif, paf, puf! Extra ta na Hulanda. Di Amsterdam pa Arnhem, di Groningen pa Maastricht, Extra ta presente. Sigui Extra Digital i keda na altura di e desaroyonan na Hulanda. Bo por sigui nos via diferente plataforma i kanal manera entre otro WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram i TikTok. Tin un evenemento of informacion cu bo ke comparti cu nos, tuma contacto libremente na cualkier momento via WhatsApp, email, Facebook of simplemente yama nos na sero seis uno tres seis kuater dos nuebe kuater sinku. Inscribi of abona riba Extra Digital. Click y sigui nos. Ta simplemente Antonetta. Un dama cu brio, hopi creativo, hopi inspirativo y semper ta stabil. Un muhe balente y inteligente, tin amor pa hende di grandi. No ta on. Gino, bo ta tapa tur e kop. Yu, e na come tur cracker. Ma bai buska mas cracker, Antonieta. Bo sa no danki Dios nos ta tene ta onverwacht no pasobra hende no kere ata ta gua Gino. Pero Gino bisa con bisa con e Master, jam ta. dice master. Tranquilamente bai con eso, busca bo jam master. Gino, Gino pone bo slag riba un cabey. Ey master kok yo. Si e jam ta eh. Anto wak idea kon dushi bo ta du cosa di hapje zoet ku pet. Anto gezond. E kombinashon si. Hopi hende ta kere ta yin kos bo di ku pone boshi karni ku kos wak kon dushi bo ta ches. A Gino? Ey tur e buskuchinan bo mester ta bai yena. Ta bai yena mas si. Dan yo ba bin prepara. Si si so mi gusta si kos tiki tampoko bo sa. Si kuenti ku juist. No kome keda ku gana. Bosnan Gino ta referí? Bisa nos no. Bisa nos no. Ami ta net pa colmo ora no bay cue Marcos a bin on ke me me por a conta net un cracker ma purba. Awor Marcos tin cu wak. Awor Marco tin cu punch. Marco lever my punch mi tambe bin pike. Ata aki ata aki Gino ata aki. Gino ta come tur e mesa. Ey, nos a manda un saludo pa Neto Holland. Ami ta masha po, um, cauteloso ki mi ta responde, pasobra ta masha sospechoso Neto Holland aki. Ey, nos tin tambe Poppy Neuman. Ay, mi ta baha mi cabes mucho. Poppy Neuman, saludo Antonieta y tur hende. Desiree, saludo. Danki, danki Dushinan. Marie, Hopi amor, hopi logo sí. bosnan tambe. Nos tin Gino tin di hate, Marbella Pieter. Di parti di e crew di Tribuno grabacion di Simplemente Antonieta ey great. Si ta cosa gezond. Si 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 si. Purunchita, e saludo pa Purunchita Marta, con ta bay tur cos ta bon? Dieet e dianan aki, si bo abo tin ku tuma un dieet e dianan aki ainda tin speransa prome ku december yega ku ayaka di Desiree ta kla. Ke bolonan. Si, ke bolonan, Julien, Josefina, E bolo pre. Miraida, Weldam, Jones, no sabe bolo. E ta as riba bo bolo ei, Antonieta. Absolut. Bo ta kere mi a bia nos ta korte pa tur hende un bida o ta No. Esaki ta pa kees ku bo? Pa mi ku kees, no tur kos, mi ta bisa nan tur ora na kas, no tur kos ku nos di hoy kas ta kome bishita tin un kome. Tin kos bishita no tin no di haña. Esaki tambe ta un bolo special, no? Sí, no? Mi no ta duna efe mi bolo. Un pa ah, Sherry, Deroche, Julian, Josefina, Poppy, no manda bisa caba hoy. No. Bibiana por no, no. Desiree, pasobra wak tin cos bo ta parti, pero tin cos hende mester sa, esaki ta pa doño di cas. Anto tin ora nan ta na bo cas, nan kier sa cu ta nan ta doño di cas cu abo tin cu sali pafó. Wak nan bin cas bo tras awor, sperando cu nan ta pida. No, e ora ei laga nos ban dis resumí. Promé ku nos bai resumí, kòrda riba Christmas Flea Trunk Market ku ta bai tuma lugá dia 30 djesun 2024. No, esaki no, esaki no, esun otro. Esei ta dia dia 30. E ta sucede na Ostrich Farm, Curaçao. Ke men kòrda ku bo tin bo mesa òf bo ta bin ku bo outo, span e baul ei, bende bo dos tres kosnan ku bo tin na kas. Mene tin ora Desiree kasi ku mene konosé no abo, lo bo tin kasi shen dje palitonan aki, shen di kiko, ku tin ora bo no, bo sa bo no tin mester dje pero e ta tuma lugar. Kaminda bo pone oportunidat di bai bende ata aki. Riba e pantaya aki bo ta mira, bo por yama libremente na seis shete sinku 55 07. E number di telefon si bo tin algo pa bende y abo tambe por ta bon tin nada di bende pero bo ta bisa laga bo bay wak kico tin, kico tin pa cumpra na bon prijs. Ke men di bo ta yega cumpra bo pida pida dos tres pida cos mi mes tin dos tres pida cos buta ayanan pasobra ta di mas, No mi ta di kere mas. dos tres pida cos y ta hopi pida cos. Conociendo bo ta hopi pida cos. Oh Desiree ma kere ta na mi fabor bo ta. Y un bia mas Desiree. Ba bisa di bo bolonan, ta bon pa nos por bole pasa riba e bolonan ku ta bai tin, e number di telefòn ku nan por yama bo, e gem si tin hende ku ta interesá. Sí, ok, bueno. E number pa e ta bai solamente via WhatsApp, manera mi a pidi no via Facebook pasobra mi no ta wak tantu kaminda esta bo wak tantu kaminda Instagram, Facebook, esei p'esei nos ta pone tur kos, nos ta konsentrá riba e WhatsApp. Seis nuebe sinku kuarenta i nuebe trinta i nuebe, nos ta bai tin bolo da bolo pretu ku bon bibida. Boli preimu, boli dadel, dos diferente tamaño, e tamaño ku bo sta mira nos kuné riba mesa aki, ku ta esun chikitu, anto bo tin e tamaño a vijf. Ya bo por bestel unu òf diferente sabor, manera bo ke. Si bo tin un hende ku hopi, el hasi bo hopi fabor durante aña, por ta buska yu for skol, kualke grasia ku el hasi ku bo, ta un great momento pa bo bis'é, bo ta regal'é un bolo di Desiree e aña aki, òf un dje jèmnan. Nos tin tambe un saludo pa Desiree. Sí. Di parti di, ora mi wak, m'a bule aki. Ai, no, au, m'a bule, m'a bule, m'a bule, m'a bule. Pero ta tin un hende tambe a manda pa Diva Desiree saludo. Danki, danki. Wara mañan tin, no, esaki ta bisa di bolo, feliz dia mañan. Danki, bon tardi Diva y Tonita desde Hulanda, Sherry Deroche ta manda saludo tambe pa bo. Ok, great, great. Danki, Ey, bo tin Sherry. bo hendenan, dushi yu. Sí, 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 nos tin nos hendenan, sí. Nos, Sí, nos tin nos pasobra bo sa hendenan, ke sí. pasa Desiree, wak, ba, laga nos ta sincero Desiree, ba siña hopi hende kushiná den, kuantu aña bo tin bezig kaba? 35 aña. Eh, eh. 35 Por ta bo aña. mes no ta para ketu no. Kuantu hende ba siña kushiná? Bo sa tur Kuantu ora. kas ba salba? Pasobra hende muhénan ta gusta kushiná. Mi sa, mi sa. I tur ora hendenan ta bisa mi, ta topa nan riba kaya, nan ta bisa mi, Desiree, Dios bendishoná bo. Dor di bo mi a siña traha, por ehèmpel, mi ta duna un par di por ehèmpel di tantu cosa ku mi ta haña, komentario. Ta bo, dor di bo mi a siña traha pastechi òf empanada, mi ta lora mi man ku mi ta kria mi famia. Awel te kosnan ta yena mi kurason ku goso. Ora mi ta tende ku Dios ta usa mi tambe komo un instrumento pa mi yuda hopi hende por gana nan pan di kada dia. Ta esei ta e satisfakshon di mas grandi pa mi. Ya, bo sa mes ta mira, mi ta un hende ku semper bai m'a traha mi trabou ku amor. Esei mi ta bisa tur hende, si bo ta hasi un trabou, hasié pa ku amor, hasié ku bo kurason. No, anto e ora ei bo ta Bo ta trek hopi hende, bo ta yuda hopi hende, bo ta bai dilanti pasobra bo ta hasi lokual ku bo ta hasi ku amor. I esei tambe nos a kuminsá na Tele Curaçao hopi aña pasá, Desiree's Banket. E tempo ei laga mi konta un kos pret, mi sa ku nos tin No, tempu. dal bai numa, tanten mi ta kome druivi, dal bai. Ok, e tempo ei ta tek ta tek reseta shonnan, anto pa mi pone mi logo mi ta tene kòrtá, mi ta tape ku tape, saka kopí, anto mi tabata entregá na diferente lugá, anto hendenan, e kompania ta saka kopí pa mi fènnan por a pasa buska reseta. Un ta tin internet ku whatsapp, ke kosnan, esei ta e kos di mas pret ku ora mi kòrda bèk kon mi a kuminsá kon e tempu ta ta e tempu ei. Despues a bin internet. Ya ta asina ta ta. Asina e hopi kos leuk tabata pasa, anto mi ta kòrda por ehèmpel mi promé filmashon ku cameraman Roro e tempu ei, ku a dura henter un dia. Mi ta pega nervioso kiko, henter un dia, el a bai middagluntch bin bèk. Awor aki mi ta graba bo tres cuatro programa den un dia, boso la bira gewoon. Antes Antonieta ora un cuchara cay, ay Dios, bo ta mira manera ta Sí, nervioso. fin mundo. El a cay, el a cay, bo ta cue pone un banda, nos ta sigui pasobra ta live nos ta. Mene poco dia mama tosa, mi di nan cora bo mi ta popchi, mi por tosa tambe den live. No otro recorda mi ta bisa un bia, ta un señor a corda mi poco dia den Goisco, mi mes no ta corda, di cu mi un bia nobo nobo den. Den pandemia, balchi a sali dal abou den kushina. Jesus sea! Ata mi mes no ta kore koi. E di ku mi, Desiree leuk om a kue pone un banda bisa ta live nos ta. Paso kos a kambia, Ta kasi tempu bo a por hasi kambia. mane manera ke men muchu ei di banda abou, hende wak bo, bute den wea, bute, bute. Jessica ta bon. Slof a kai den wea sofi. Hende wak bo, bute den wea, bute. Sí, porque men tempu ta kambia, nos ta bira mas gewoon, Sí, sí. mas, ya, Mas mas original, dushi. mas Sí. bo mes. Pasobra ta kos ku bo pasa, bo no bo no di un lunga e e e deftá, anto kaba en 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 E bida real ta real otro. ta otro. Pasobra un druif por kai, bueno, un druif ta kai, Awor bo mesa bo ta pone esaki den banda. No, ami dor mi ta kai esaki live, mi ta kue esaki limpia esaki, dale wawa. Si bo ta lab'é, na lo bo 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 kas ta limpi, ku bo ta tene limpi, ku e kai un flur un otro un kaminda esei ta otro kos. No ke men ta asina ei. I tambe e kos ku bo ta hasiendo aki tambe ta great. Esaki tambe nos ta tin antes, nos ta tin televishon. Tuma, wara wara mi. Omar tin un kue ko pa mi, ke men mi ta yami ta pase bo. Tin un pase bo mesa mañana ta druk ke men nan ta Life tra pa life, mi. te koi mi ke men ku life life. Bo mira, te kos aki mi ke men ku life life. No, no, ma so bo mesa mañana tin yen kos, anto net Omar ta yama mi. Ami no sa, bo sa no, ku un hende pa di 61 aña ta hasi tantu kos ainda ei. Sí, sí, pero bo ta bisa bo ta hende onrustig, bo no por yabu trankil sinta. Sí, e kos ku bo ta hasiendo awor tambe, nos tin, antes ta televishon ta tin, ta te ora bo topa nan riba kaya bo a tende algu, awor aki ta live bo ta, nan ta pone komentario, ei kuantu e kos ta kosta ku ki bo ta interaktief ku bo fannan, anto e kos ta algu grandi, hopi great. Dame mi telefon bek pa mi manda saludo pa nos hendenan. Wapen kai den wea. Yesu, awor aki si ta wea Pasobra kayente. nos ta bisa, e nos ta bisa den sine e lovers na bai sake, sake. Ey nan di Chay Zoraida warda mañan, ah no esaki ta otro. Nos tin Alice, cuanto pa e bolonan di Diva Desiree? Mi ta gosa cu nan ta babu no. Si, si. Diva Desiree. Bo sa papiando di Diva ta asina nomber a bini. Un dia mi ta live na un sponsor, anto un hende a scribi abou, Ata nomber, Diva di pueblo. Nos Diva di pueblo bo ta. Anto mi di ata maya nomber anto. Anto era asina e nomber Ba keda a bini. us'é, ba apreci'é. Si, si. E bolonan di Primo cu Dadel ta diesshete sinkuenta, anto bolo preto asina aki ta bintisinku. Pasobra manera mi a bisa tur ta bolo cu nan bon bibida shownan, cu nan bon fruta. Un ta bolo ku bo por yega unda ku ta haña. Ya style di kas traha, style di Desiree traha. Anto e tamañonan mas grandi ta sinkuenta florin pa A5 Nos por format. mira e folder un bek atrobe pa nos mira e tamañonan. E Nat Holland ta mors ku mi bisa mi. E oil aki ta gewoon. E ta mors ku mi, aha. Nos ta mir'el e. E bolo pretu, bolo Bo ta us'é den pruimo, tur kos. bolo di dadel. Bolo pretu, bolo di pruimo, bolo di dadel. Manera Desiree bisa woi bo ta hende òf di e pakete nechi. Leuk, dis un detaye chikitu ku bo ke hasi, dis un kos tòg chikitu pero leuk pa un persona ku henter aña para pa bo, henter aña stima bo, òf un baki mas grandi ke beni kompanianan di di trabou tambe asa ata oportunidat balorá bo trahadornan ku henter aña nan a a a sòru pa bo pa bo negoshi por haña plaka den. Ok, Gino di un hende puntra ta tin un pregunta over di e ensencia. Esaki ta Loren Oils, e marca ta hopi bon, e ta concentra. Ta pesey bo sa mira mi huse cu e e cu e druppel. Ya bo por sa ke cu cuchara, cu telep, nit cu telep. E ta obtenibel na Caribbean Bakery Supplies. Nan tin un liña completo di Loren Oils, tur soort di sabor. Ya, anto awe pa diferente dje jamnan ku mi ta usa, mi ta kambia sabor. Manera mi tin un otro ku mi a usa su piña colada tambe ku ta master. Ya, mi ta bai duna un tip, mas tip, e nan gusta. Dal bai, dal bai. Bo ta bai traha, bo ta traha bo quesillo di semper. Ora bon ta reseta di kesiyo mi ta duna bo aki. Bo ta trahando bo kesiyo di semper. Bo ke un jeitu apart pa dianan di fiesta, simplemente bo ta kambia e sabor ku e Lorraine Oils na aki. E nan lo keda puntra bo ta kiko bo a hasi ku e kesiyo. Tin su cherry flavor tambe, mi ta gusta pone un par di druppel den mi kesiyo huntu ku su tiki rom pa kita e fresco di webu. Ku su mi ta pone un tiki vania, rom anto ku un di e Lorraine Oils nan aki. Esun di cherry bo kesiyo ta keda apart, e ta kambia su sabor kompletamente, pero un par di druppel pasobra si bo hasié di mas e ta bira bitter. Ya? Ok, ta spera e ta duidelijk asina. Ey Nataland, Marco a kaba bisa mi kou poko poko, bo a kòrda pa bo Nataland di ku mi, Antonia ta kòrda kou nèchi bo ta na televishon, awor Marco ta Hopi dushi. Ey Alice Thomas tambe a Alice Thomas a manda puntra. Nos tin Julien Josefina. Anto tambe ku ta manda saludo. Bon, mi ta kere e parti aki ta un parti masha importante si. Kòrda nos ta warda bosnan dia 30 di novèmber na e Christmas Flea Trunk Market. Probecha i saka bo kosnan bin bende nan preis masha barata mes. Aña dia 30 na Ostrich Farm, anto nuebor pa kuator. Bini unu, bini tur. Probechá bin kumpra bosan kosnan, detaye, kosnan nechi ku bosan ta gusta. Desiree, bo mesa nos tin ku bai sera. Sí. Nos tin tambe, nos ta pasa palabra pa bo, pa bo por bisa bo numero di telefòn, anto resumiendo tur lokual ku nos a papia. Ok. Bueno, na promé lugá, Antonieta, ta tabata un placer pa mi por tei den bo Simplemente Antonieta Show. Ta basta dia kaba bo a puntra mi, mi di ku no, mi di ku wak un chèns, so ta mi mes ta mi mes, mi ta gusta ta bezig mi mes, mi ta gusta, mi tampoko, e banda mi ta mes ku Antonieta, nos no por sinta ketu. Ya, ke men, anto e tempunan aki mi mi lokura ta ku jam, pero jamnan apart, Ya, no jamnan kualke jam, anto jamnan mas saludabel. Ya, pues si bo ta desea, si bo ta diabetiko, bo mes por bai traha nan. Nos tin diferente di resetanan aki kaba riba mi Facebook page. Pero si hende ta bisa, ay no, mi ta prefera kumpr'é, bo por tuma kontakto ku nos via di e number WhatsApp pa bo por bestel bo jamnan. Pa dianan di fiesta tur kos ta sosodé, pick up day ta bai ta bintidos di desèmber. Ke men ta kos di tur dia bo por yama desri bo tin un bòt di jam. E ta bai asina. Ya nos ta drùk. Pues pa bintidos di desèmber e pick up day ta bai ta, pero bo tin ku bestèl delantá. Bo bestèl bolo pretu, boli pruim, boli dadel i jam, anto check over dje ayakanan. Pasobra esei si mi no tin e e e e pedido awor aki mi no sa kuantu nos a yega kaba. Pasobra di mes nos a kushiná galiña, prepará pa nos bai e di dos tanga. Pasobra e promé tanga kaba kaba, anto e biaha nos ta bai tin di galiña so. Anto, loke bo sta mira, m'a hasi un simpel jam, m'a bin prepará, pero mira kon ku bo pida pida kos ta m'a duna bo un idea kon bo por harma un mesa gezellig asina pa bo pasa leuk ku bo hendenan, ches, pasobra semper bai pa bo pasa leuk mester tin algu pa manda boka. Tòg? Bo no keda papia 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 di nada pa manda boka. Anto kushina ta ketu. No, no, no. Awel, esei tabata e idea, mi a hasié ku hopi plaser, mi ta spera ku bosnan a disfrutá, pasobra nos a hasié ku hopi plaser, hopi amor pa simplemente Antonieta i tur su friendsnan tambe, su Facebook friendsnan. Mi Facebook live mi tine riba tur djaweps mèrdia tres or, mi página, mene tur hende sa kaba yama Daisy Reis Gourmet. Nos tambe a yega. 33.600 followers. Eh, eh. Sí, sí, sí. Fuera. Nos un grupo grandi. Mm. Anto nan mes a llama nan mes Quebrador Stock. Ewa. Di diva di pueblo. Hopi bon. Bueno, kuen danki un bia mas. Graag gedaan. Mi ta disfruta, mi ta gusta, mm. pasobra esaki ta idea, pa mi duna nan smaak pa hasi kos leuk. No bai largo. No bai largo. Kidou, kidou ku Roy. Roy ta siña lus. Ah. Cámara, ven, Roy. I kòrda mensen, mañan ku Dios ke, simplemente Antonieta ta wòrdu transmití aya live pa boso por tambe disfrutá e parti di meinta i tambe nan lo ta live tambe parti di atardi kaminda nos ta ben hasi e launch di e videoclip di Frailin ku Tikeli. Ke men di boso ta keda kordialmente invitá pa wak via di sea boso telefòn òf manera semper boso ta sostené. Anto na moda ku boso ta bai wak e e simplemente Antonieta mañan djos ke ayanan i tambe e parti di atardi. Ke men di mañan nos ta bezig ku bosnan, bosan ta bezig ku nos i danki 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 pa tur kos manera semper. Daisy, nos ta sera, bo ta sera pa, ay sera pa mi Daisy, tanto mi ta come. Sera pa bo? Oh, bo bo ta mula. Sera pa mi. Bueno, te esaki tabata tur cos pa bo meinta den Simplemente Antonieta, bo sa mesa mira un meinta gezellig, paso semper bai cu tin coi come ta gezellig tambe. Y semper bai Antonieta su su shownan ta super bon, cada bia bo ta bini cu cierto topiconan cu ta biba den e pueblo, no? Esey e ta locual cu e pueblo ta gusta. Ya ta hende pueblo nos ta. Ya, nos un sa otro. Bueno, esaki ta tur kos pa be mainta. Laga mi sera. Bo tin un manera special ku bo sa sera? No? Ay no, hasi Awe bo bo kos. seramentu Awe ta ta pa bo. komementu. Awe ta pa bo. Awe bo san join, join pa purba anto nos ta sera gezellig. Mi Marco. Simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta. Ey, sende televishon pa haña motivashon, e tin hopi informashon pa hasi bo mas sabí. Muhé ku ambishon ke mustra bo su vishon, lo bo komprondé dikon e tur reina dje isla aki. Ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su kultura, ta un sotin no brua. Muhé ku hopi sheitu den arte di muzik. Un persona Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su kultura.